lawv nyob zoo na. Hnub no rov qab tuaj mus khawb tshuaj uas kho mob kiag li vas chua leeg laim nqaij sib kis no ntawm kev nkauj kev nraug. No yog ib lub hauv paus tshuaj loj heev na yom, pom li lub no ces nws yog ib lub loj heev lawm. Ntawm no mas twb yog lawv muab luaj ua teb tag, lawv nyuam qhuav luaj teb tshiab es lawv tsis tau tsuag tshuaj los yog lawv tsis tau tua cov nroj no li es nws hlav hlav kuv thiaj tuaj khawb laib na. Yog hais tias tsis zoo li ntawd es kuv tuaj khawb li cov tim tej no ces fab fab no ces yog tsis pom na yom, yog tau me me nyuam xwb. Nej leej twg muaj cov mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug, chua leeg laim nqaij, mob qab plab mog tsuj tsawv los yog mob yus lub plab mog tsuj tsawv thiab ua rau yus nruj nruj leeg caj qwb mob mob duav lauj, zoo li muaj mob qaib nkag sua yus tej ntsej muag los yog nqaij laim chua leeg kub qab xib tes xib taw ces nej hu rau kuv tau na. Kuv twb kho tib neeg no tau xya lub xyoo lawm, tsis hais nyob rau Thaib teb, sab Australia, sab Amelikas teb los yog sab Nplog teb, nyob laj teb huv siab si yom. Nej leej twg muaj mob tus no nej xav noog txog kom nej nkag siab tshaj, yam twg nej tsis nkag siab nej hu rau kuv tus nkuav app yog 8438885393, yog kuv tus xov tooj nyob rau nyob laj teb ces nws yog 34885393. Nej cov nyob tom teb chaws no ces nej hu rau kuv tus nkuav app yog 8434885393 ne. Thiab kuv lub Facebook Kwm Phab los yog kuv lub YouTube Kwm Phab ntawd thiab ho TikTok Kwm Phab thiab yom. Ces nej hu rau kuv ncaj qha li kuv app los yog xov tooj los yog TikTok thiab Facebook li ntawd, es kuv mam li nrog nej tham kom nej nkag siab tshaj li qhov nej tsis tau paub txog thiab yom. Tsis hais nej yuav mob hais tias 4 xyoos 5 xyoos, 1 hlis 2 hlis 4 5 xyoos los 4 5 hlis los tau na. Sij hawm siv ntev thiab siv luv ces nyob rau ntawm peb siv tshuaj ntau los siv tshuaj tsawg, thiab peb uas siv tshuaj muaj ceem npaum li cas na yom. Tseem ceeb nws muaj ntau ntau yam tshwm sim hauv. Hais txog tej no nej yuav tham kom nej nkag siab ces nej yuav tau hu rau kuv mam li nrog nej tham, vim hais tias tham cov no ces nws ntau ntau qhov kawg li ces kuv kuj tsis muaj sij hawm yuav los hais ib qho zuj zus rau nej kom nej nkag siab li ntawd thiab yom. Kuv tsuas yog los hais txog tias cov no yog ib co tshuaj uas kho kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug. Yog li ntawd kuv tab tom tuaj khawb no yog ib yam ces kuv cov tshuaj nws tsis iab na, qhia rau nej yom. Ib co lawv hais tias kuv cov tshuaj puas iab, kuv hais rau nej hais tias nws tsis iab, nws qab qab dej, nws zoo mob txeeb tsis, zoo mob duav na. Ces nej rhaub ho tau huv tiam sis yom. Ces nej leej twg muaj mob txog cov kab mob ntawd los siv tau los xyuas noog tshuaj, hais txog kev siv tshuaj yuav los kho li cas thiab nej xav kawm los yeej tau huv tiam sis yom. Tab sis tus nqi nws muab hais los kuj tsis kim, muab hais los ces nws kuj nyiaj kuj yeej ib qho thiab. Yuav kom kim kim los yeej tsis kim thiab yom, vim hais tias peb paub tshuaj lawm ces nws muaj nuj nqis rau peb lub neej heev, yog peb txawj siv ces nws muaj nuj nqis rau peb heev rau lawm yav tom ntej thiab. Ces kuv kuj los thaij me ntsis li no rau peb xwb, ces kuv tseem yuav khawb qhov no lawm nrad, ces kuv twb khawb tau ib hnab tsaj qhov no lawm na yom. Khawb tau ib hnab tsaj lawm, yog li ntawd ces ib pliag kuv yuav mus ntawd lawm hauv, mus rau tim txoj kev tim no ces kuv yuav mus tsev lawm, ces kuv kuj thaij me ntsis qhov no rau peb saib xwb. Es nej leej twg muaj mob txog cov no no los nej hu ncaj qha rau kuv tau na, li xov tooj los yog nkuav app li puag ta kuv hais nej ntawd thiab. Ces uas kuv rov qab los mus khawb tshuaj lawm thiab kuv thaij me ntsis peb saib xwb yom. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus leej twg muaj mob tso siab deb hu rau kuv tau thiab. Ces peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj video thiab na.